Setelah kita melihat Tanjiro dan kesemua anggota Demon Slayer Corps yang lain telah masuk ke dimensi Infinity Castle, lalu kita dapat melihat sambungan adegan untuk Kamado Tanjiro, di mana ketika Tanjiro jatuh ke bawah, Tanjiro telah berkata dalam fikirannya, "Tempat apa ini? Aku tak dapat tahu mana sisi yang benar. Adakah tempat ini diciptakan menggunakan Blood Demon Art Muzan? Aku tidak yakin apa yang terjadi sebentar tadi. Tapi Tamayo-san, dia sedang menahan Muzan. Entah berapa lama lagi dia mampu menahan. Aku harus segera pergi ke tempat Muzan berada dan menamatkan semua ini. Aku harus cepat." Lalu kita dapat melihat Tanjiro yang masih jatuh ke bawah, dan itu membahayakan nyawanya kerana ketinggiannya bukan main-main. Dan Tanjiro berkata lagi, "Kalau aku sampai menghentam dasar permukaan bangunan ini, aku akan mati. Aku perlu gunakan sesuatu teknik untuk mengubah arah jatuhku, dan aku akan berpegang pada sesuatu. Namun posisiku tidak menguntungkan. Aku juga tidak mampu menyeimbangkan tubuhku kerana tekanan udara terlalu kuat. Namun nasiblah, ada satu tangan yang berjaya menangkap dan memegang baju Tanjiro dari belakang. Dan ternyata ianya datang dari Tomioka Gyu yang sempat menyambar Tanjiro, dan sekaligus setelah itu dia telah melempar Tanjiro ke dalam bilik yang dia berada. Dan kita dapat melihat Tanjiro telah terlempar ke satu dinding di bilik tersebut. Lalu Gyu berkata, "Adakah kau baik-baik saja?" Tanjiro dengan muka yang terkejut telah menjawab, "Terima kasih, kau menyelamatkanku." Dan pada ketika itu, tiba-tiba ada satu demon telah muncul dari belakang Tanjiro untuk menyerang kepala Tanjiro. Namun mujurlah Tanjiro yang sekarang bukan lagi Tanjiro yang dulu, di mana ternyata Tanjiro mampu membaca serangan itu, dan kerana itu Tanjiro telah menggunakan water breathing first form water surface slash, dan dia terlihat mampu memenggal kepala demon itu dengan begitu mudah. Namun ternyata ia tidak terhenti di situ, kerana tiba-tiba ada lagi satu demon cuba menyerang hendak Tanjiro melalui satu bilik di hadapan Tanjiro. Lalu Gyu perasan akan hal tersebut dan telah menjerit, "Tanjiro!" Dan di panel seterusnya kita dapat melihat satu demon telah pun mula keluar dari bilik untuk menyerang. Dan ternyata di panel seterusnya kita dapat melihat bukan satu demon yang muncul, tapi hampir berbelas demon telah muncul keluar sekaligus dari pintu bilik tersebut, dan itu sangat tidak disangkakan oleh Tanjiro. Namun ternyata Tanjiro masih tenang, dan kali ini dia mahu menggunakan water breathing sixth form. Bahkan tidak hanya Tanjiro, Gyu juga telah gunakan water breathing third form untuk menyerang bersama Tanjiro. Dan kerana itu di panel seterusnya kita dapat melihat Tanjiro dengan whirlpool dan Gyu dengan flowing dance mampu meratakan kesemua demon yang muncul itu dengan sekali serangan sahaja. Lalu terlihat Tanjiro telah terdiam dengan tindakan Gyu itu dan berkata dalam fikirannya, "Gyu-san sangat hebat. Dia tahu jurus apa yang akan aku gunakan hanya dengan melihat sekilas gerakanku, lalu mengeluarkan jurus untuk menyerang tanpa menghalangi seranganku. Orang ini berbahaya." Namun pada saat Tanjiro berkata seperti itu dalam fikirannya, ternyata ekspresi muka Gyu pada ketika itu menjadi blur, dan Tanjiro pun hairan kenapa Gyu tiba-tiba seperti itu. Dan secara tiba-tiba Gyu menjadi semangat dan berkata, "Ayo pergi." Dan terlihat Tanjiro menurut kata-kata Gyu dengan penuh kehairanan dan berkata, "Baiklah." Kemudian di bahagian yang lain kita dapat melihat keadaan di bahagian Iguro Obanai, di mana terlihat ada sejumlah demon telah mengepung Obanai untuk menyerang, sambil keadaan dilihat oleh Mitsuri Kanroji. Lalu Obanai telah menggunakan Serpent Breathing fifth form Slithering Serpent untuk memenggal setiap demon itu hanya dengan sekali serangan. Dan setelah itu dengan gaya yang penuh gentleman, Obanai berkata, "Jauhkan diri kau dari Kanroji, dasar sampah." Kerana itu terlihat Mitsuri Kanroji yang blushing melihat gaya Obanai, dan dia berkata dalam hatinya, "Iguro-san sangat hebat." Lalu Obanai berkata, "Adakah kau terluka?" Mitsuri dengan penuh malu menjawab, "Tidak." Kerana itu Obanai pun meminta untuk Mitsuri ikut bersama ke tempat yang lain, dan terlihat Mitsuri juga menuruti arahan tersebut. Dan babak berpindah ke adegan yang lain, di mana kali ini kita dapat melihat Himejima Gyome dan Muichiro Tokito telah memenggal dua demon yang cuba menyerang mereka, dan terlihat mereka terus berlari setelah itu untuk mencari Muzan. Lalu Gyome berkata, "Demonnya banyak sekali. Sepertinya mereka diciptakan setara dengan Lower Moon Demon. Mereka nampaknya berusaha untuk membuat kita lelah." Lalu Tokito berkata, "Bagaimana dengan Oyakata sama?" Gyome menjawab, "Beliau sudah meninggal. Itu adalah sebuah kematian yang terhormat." Tokito berkata lagi, "Tak dapat aku bayangkan beliau ditemukan oleh demon kerana kesalahannya sendiri. Adakah dia sengaja menjadi umpan?" Gyome menjawab, "Benar.
kerana kehidupan dia tidak akan lama lagi. Dan mendengarkan kata-kata itu, Tokito terus menjadi terkedu dengan hal tersebut dan mula mengenangkan kenangannya bersama Oyakata Sama, di mana saat Tokito hampir mati kerana diserang oleh demon, Oyakata Sama sentiasa berada di sisi Tokito. Beliau melakukan hal yang sama pada anggota Demon Slayer yang lain, bahkan saat dia sudah pun tak berdaya lagi. Beliau seperti seorang ayah. Gyome menjawab, "Ya, aku tahu." Dan Tokito terlihat mula mengalirkan air mata dan dia terus berkata lagi, "Bukan hanya abangku saja, Muzan bahkan meragut nyawa ayah keduaku. Muzan, aku akan pastikan dia menderita sebelum aku kirimkan dia ke neraka." Dan terlihat Gyome yang mendengarkan kata-kata Tokito itu mula menjadi geram dan berkata, "Tenang saja, semua merasakan hal yang sama." Kemudian babak berpindah ke adegan Shinazugawa Sanemi, di mana terlihat Sanemi sedang duduk bertafakur di sebuah bilik. Dan pada ketika itu Sanemi berkata dalam fikirannya, "Oyakata Sama, aku tidak mampu melindunginya." Namun secara tiba-tiba ada beberapa demon telah muncul di sebelah kiri Sanemi untuk menyerang hendak. Tapi Sanemi mampu mengarahkan serangan itu dan dengan mudah dia telah memenggal setiap demon tersebut. Tapi ternyata ia tidak terhenti di situ, kerana tidak lama setelah itu ada beberapa lagi demon telah munculkan diri. Kerana itu Sanemi telah berdiri dan berkata, "Mereka terus saja datang ke sini. Jadi kemarilah, aku akan bunuh kalian semua." Dan terlihat Sanemi telah mengalirkan air mata sambil wajahnya menjadi sungguh ngeri. Dan di bahagian seterusnya kita ditunjukkan dengan keadaan Inosuke yang sedang berlari dengan sungguh bersemangat. Lalu Inosuke telah menggunakan pick assault untuk menyerang sejumlah demon di hadapannya sambil dia berkata, "Entah bagaimana aku boleh berada di tempat aneh dan gila ini, tapi kerana ada banyak demon yang menghampiriku, ini akan menjadi kesempatan yang bagus untuk aku perlihatkan hasil latihanku." Kemudian babak berpindah ke keadaan Shinazugawa Genya yang sedang berlari sambil dia berkata, "Tempat apa ini? Kubu demon? Di mana yang lain? Abang, semoga kau baik-baik saja." Kemudian babak berpindah menunjukkan keadaan Zenitsu, di mana Zenitsu juga sedang berlari menemukan sesuatu dan dia berkata, "Aku mendengar sesuatu. Orang itu sepertinya ada di sini. Tidak boleh dimaafkan. Aku takkan pernah memaafkan orang itu." Dan kemudiannya babak berpindah lagi ke adegan Shinobu Kocho, di mana pada ketika itu Shinobu dapat menghidu bau darah dan dia bertanyakan pada dirinya di mana dia berada saat ini. Dan sebaik saja Shinobu masuk ke dalam sebuah bilik berhampirannya, akhirnya dia ternampak seorang demon telah memakan banyak wanita di situ. Dan ternyata demon itu adalah The Upper Moon Demon kedua, Doma. Dan Doma telah beralih ke belakang sambil dia berkata, "Ada yang datang. Wah, seorang gadis. Kau terlihat segar dan lazat. Aku harus berterima kasih pada Nakimi-chan nanti." Dan tamat episod untuk kali ini dan nantikan part selanjutnya di video seterusnya.